Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie kena mamai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Hollywood actress Angelina Jolie ne danai keramkeu zie himreu kam mai ge Ukraine namdi Lvivme tebeitew ze Russia ne Ukraine namdi sut ze herei tewgut gene tew'nsianibe bam ramme pirua tat kai ze herei ziegene napoine ramme penui ki sau lu ze railway station geri tiebe sau ra teleu gaibe bam ge bai ze bamme du hedau ze hedeudam sam gai de lei. Angelina Jolie pa tingkum hedai seruk ze United Nations Refugee Agency Special Envoy kedei perei pemik medaime wang heru lu ze herei ziegene maksai kesabe ziegene penui ki sau lu ze nsieki ge bamme du kareheibe deu ge pemui pau pui de lei. United Nations Refugee Agency ne sa ze Russia ne Ukraine kedei gu gut ze hereitew ze bambe hekeu zie kena lungge heziemmena million kereu kena si penui ki sau lu ze kedabe kedeime pagut ze nsieki ge bam la lei ze kacheu lei. Angelina Jolie ne Ukraine namdi Lviv ngkia wangbe ge herei ziegene penui ki sau lu ze pakme henapoine ramme nai volunteers ramme henapoine ram du karehei ze bamme du hedau ze hedeudam sam gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Angelina Jolie ze United Nations Refugee Agency Special Envoy tew ze tetibe keu gu du Yemen kedei herei ziegene heziemmena misonggame penui ki sau lu pak ze nsieki ge bamme du hedau ze pi ra tat kai de lei. China Central Hunan Province ge danai keramkeu zie himreu kam mai ge heki peset hube seruk heziemmena lung ze bambe heki lokat ne bat keu ze mina hang himreu sekuime du chuna riâ changbe peulak ze la ri lei zai mina hang kai kechumme du aipau heki bat keu gene bainam ni lei ze kusaret ki gu kesa kerangme ne sa lei. Chige China kedei gu rezie teipeu President Xi Jinping ne pe gu body peime ram tage samhepat kai ze aipau kahereube patbe heki peset hube seruk lokat ne bat keu ze heziemmena ramme du bainam nime zai kazame du teleu zun ze nripat kai lau ze rang gai de lei. China Global Television Network ne marasam pau gabe sai sui ze aipau heki peset hube lokat ne bat keube ze danai keramkeu zie ngkai sekui rimai tingna ge Changsha namdi Wangcheng District gene lei ze sa lei zai chuna riâ changbe rescue workers heziemmena misonggame du heki ne bainam nime du nai penui pum peulak ze bamme du nri ze lu ra hangpeu ze la lei ze kacheu lei. Anui North East India, Mizoram ge danai keramkeu zie himreu kam mai ge tingtung hi peranchibe guiwang benai kesakang ruikeu gene heki haina si tew nsia kam ni lei ze kusaret ki gu metatewme ne sa lei. Kusaret ki gu tedeu ge hetatewme ne sampaube sai sui ze Saitual District Paibol kelo nai petai ning ge bambe herampoine ramme ge danai keramkeu zie himreu kam mai tinggi ge tingtung hi peranchibe guiwang benai kesakang ruibam lang ze tingruikeu gene heki haina himreu mengeu si tew nsia ni lei zai chime ruge kelaki riaksena si a keta leine tew nsia kam ni lei ze sa lei. Kane mi du kahezam ze teneu reube kuâ ga lei ze kacheu lei. Marasam pau geme ne sa ze naka ge Saitual District Administration sorkari gu rezie teime ramme ne aime heki haina himreu mengeume hangge relief measure kenangbe ramme nga gai ze nggit phaî nai nsuang phaî pei gai la lei ze kacheu lei. General Manoj Pande naikum tingkum changna ze ngkai kena kena keu ge Vice Chief of the Indian Army tew ze bampeu danai keramkeu zie himreu kam mai ge ngkai sekui Indian Army Chief, Indian sipai gu pepeipeu nai dilangpeu hangge tâtew ra kelang gai ze deseu tew gai de lei. General Manoj Pande ze keraibe ting ge Indian Army Chief tew gai ze bampeu General Manoj Mukund Naravane zikum duikeu zie himreu kat tingkum changna ze ngkai kena gene Indian Army Chief tew gaibepeu naikum keramkeu zie himreu kam mai ge retired petâ pengeu tew chang di ze General Manoj Pande du ngkai sekui Indian Army Chief hangge kelang gai ze deseu tew gai de lei. Zai media ramme ne marasam pau gabe sai sui ze General Manoj Pande ne Indian Army Chief tingkum kena sone ibi zat ze tew gai gu lei ze kacheu lei. Lu hedai kena Manipur Baptist Convention, MBC gu General Assembly zie langna ne Tamenglong District Headquarters ge i ne ze Rejoice in the Lord, pî nsangne heguangpeu dage hesui ntha ze bam lau kacheube sampui kang gene i ne ze tatkeu gai de lei. Zai aipau lu hedai kena Manipur Baptist Convention, MBC gu General Assembly gene samkam gai ze Rongmei Naga Baptist Association, RNBA ku ze bambe chuna â Rongmei Baptist Churches Council, RBCC ku ra de lei ze samkam gai de lei. Aipau lu hedai kena General Assembly ze RNBA gu association kangge bamme leine gu herakiangname dui Emmanuel Baptist Church Tamenglong gene karua gai de lei. Zaine aipau General Assembly ge RNBA kangge bamme herakiangna haina kereume ne kezau gai de lei zai Manipur Baptist Convention, MBC gu association kangge bamme herakiangna ngkai sekuime ne kezau gai de lei ze kacheu lei. Marasam pau gabe sai sui ze lu hedai kechum Manipur Baptist Convention, MBC gu General Assembly ze Liangmai Naga Baptist Association, LNBA Manipur taige tingkum 2023 ge bam gu lei ze sa lei. Naga Student Association, NSA College Unit Haflong ne railangbe football tournament men and women hangge tettibe keramkeu zie 25 mamai gene chu ze keramkeu zie 10 kam mai changbe nggitpui nthalit rahang, leumenai rahangme hangge Hailung Playground Lodi Haflong ge letkaibe ze i ne ze tatkeu gai de lei. Aipau Naga Student Association, NSA gu football tournament opening ceremony ze Sri Ramga Lungbe Kuame, Executive Member EM, North Sasara Hill Autonomous Council ne Chief Guest tew ze aipau tournament le pat kai de lei. Zai Naga Student Association, NSA College Unit gu marasam pau gabe sai sui ze aipau football tournament ge rahangme gu team 24 nai heleume gu team seruk wang ze nggitpui nthalit kai de lei ze kacheu lei. Aipau Naga Student Association, NSA gu football tournament ge rahangme gu team 24 ruage Level Boys nai Memorial Brother ne final match nalangbe nggitpui nthalit kabe match ge Level Boys ne nthachilang zai tewchilangbe gu hetu kechak rangkâng 2000 lu gai de lei zai pakenabe nthachilang zai tewchilangbe first runners up ne Memorial Brother ne ngam gai ze kechak rangkâng 10000 lu gai de lei. Zai heleume gu team seruk nggitpui nthalit wangbe ge Neume Kibau nai Heuwangbe ram ne final match nalangbe nggitpui nthalit ze Neume Kibau ne nthachilangbe hetu ngam gai ze kechak rangkâng 10000 lu gai de lei zai pakenabe nthachilangbe first runners up ze Heuwangbe ram ne lu gai ze kechak rangkâng 5000 lu gai de lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pie gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.